Turabire hamwe ukuntu twavanze uwo muceri, tukawuvanga n'ibitoki bita plantain, hama tukawuvanga n'inkoko hamwe n'amakaroti n'ibipiripiri hoho. Reka turabire hamwe ukuntu twabivanze. Egome biba biryoshe cane. Ni video zibiri zifatanye, turabire hamwe n'ukuntu twatetse umuceri tukawuvanga n'inyama zikuvye n'amakaroti n'igitunguru. Aha nta bihoho nari mfise, nta bipiripiri hoho nari mfise, ntisinashoboye kubivanga. Nuko vyari biboneka, reka turabe imbere ukuntu twabikoze. Ndabaramukije bakunzi banje, reka turabire hamwe ukuntu twavanga umuceri uhiye tukawuvanga na plantain, ivyo bitoki mubona ngaho nza ndakaranze, hamwe n'izo nkoko nza nakaranze, tugacanga n'izo karoti hamwe n'igitunguru hama n'igipiripiri hoho gitukura. Reka turabe ukuntu twabivangira hamwe tukarya umuceri urimwo imboga. Egome aho nariko ndashiramwo igipiripiri gitukura mw'isafuriya, nasizemwo amavuta nca nshiramwo igipiripiri gitukura, nkurikiza igitunguru, hama ndarindira kugira ngo bishe, ndashiramwo ako karungo, aho nari ndindiye kugira ngo bishe, hama nongeramwo karoti. Karoti nari namanje kuzibiriza ku ruhande kugira ngo ntizize guteba gusha, namanje kuzibiriza ku ruhande. Egome ariko amazi yavuye muri izo ntabwo nayashejeje kuko ndaza kuyongeramwo ngaho kugira ngo izo chicken bivangane neza hamwe n'ivyo bitoki bita plantain. Aho nari namaze kuvanga, nari namaze gusukamwo na ya mazi y'ikaroti yasigaye, nca nongezamwo ivyo bitoki, ndabivange vyose, hama mu nyuma ndaza kuvanga nce nshiramwo n'umuceri. Murabibona imbere ukuntu nza kubigira. Umuntu akarya umuceri urimwo imboga zose, si mpaka ngo umuntu yame ariko ararya umuceri wera gusa. Ndasizemwo iyo soya sauce, egome hama mu kanya ndashiramwo umuceri, hama ndawuvangire hamwe. Si mpaka ngo imisi yose twame turya umuceri wera, umuntu arashobora gufata imboga akazivanga n'umuceri kandi ugasanga biraryoshe cane. Nk'ibi bintu vyari biryoshe cane. Rero nakoresheje izi nkoko kubera zirya nkoko zitagira amagufa ntazo nari mfise. Mu bisanzwe umuntu afise zirya nkoko zifise amagufa, zitagira amagufa nizo yokoresha. Murabona ko vyari bimeze neza, vyari bimeze neza kandi vyari biryoshe cane gose. Muzobigerageze namwe mwumve ukuntu biryoshe, plantain ziraryoha cane. Bagabo dusigaye dukunda kurya umuceri urimwo imboga kabisa. Ego dusigaye tuwukunda cane. Nge murabe ngaho ko tubikora, umuceri urahiye ngaho. Reka duteke izi nyama nazo zishe zikuvye n'aya makaroti n'ibitunguru. Ego ntabwo nari mfise ibihoho, nico gituma ntabikoresheje. Ni ugukubita umwiyeranje kuvyo uba ufise. Ego ngira ndabivange kabisa, birahiye. Hasigayeho guha umunwa. Reka ndabivange, reka ndabivange. Kubivanga ni vyiza kuko nk'abana badakunda kurya ibintu vy'imboga baca babiriramwo kubera uba wavanze. Ego vyaboneka uko bagabo, vyaboneka uko. Bye. Tupendane. Upendo. Shit.